Maka bak malam nyoe taisi sedikit waktu untuk berbicara tentang hal yang berkaitan dengan agama tanyoe. Baiklah, tamulai tanyoe tabahas sedikit berkaitan dengan saboh hadis Rasulullah tentang keselamatan dan kebinasaan umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Di mana dalam saboh hadis Rasulullah bersabda, Bismillahirrahmanirrahim. Hilaku ummati fi syai'aini. Hancur dan binasa umatku pada dua perkara. Dua boh hal, dua boh bidang yang membuat binasa umat lôn, peugah lé Nabi. Makna binasa, gagal dalam kehidupan. Gagal dalam kehidupan dunia dan kehidupan akhirat. Arti jih hana sukses udeb. Watée peugah lé Nabi binasa, nyan makna jih manusia gagal. Gagal dalam arti yang sebenar jih. Walaupun dalam perasaan kadang-kadang kon gagal, nyan perasaan yang salah. Karena kesuksesan yang namanya manusia apabila mampu menjadikan kehidupan dunia untuk menyukseskan akhirat. Mampu menjadikan kehidupan dunia adalah ladang beramal. Kon tujuan inti kehidupan dunia. Tujuan inti kehidupan dunia adalah akhirat. Karena hanjeuet tapeugét kehidupan dunia nyoe segala-gala jih. Karena kehidupan dunia cuma sementara. Mulai daripada lahé sampai mati sementara. Hana treb. Nyang ureuëng nyang ka lam uruek nyan, nyang ka meuribée thon, kadang nyang ka meuploh ribée thon, nyan siat sisagai udeb. Tapi uroe nyoe ka berada di alam kubur, tuboh geuh nyan, roh berada di alam barzakh, teungoh meununggu bangkit. Sementara udeb lam donya jameun siat sagai. Nyang ureuëng-ureuëng lam kubu nyan mandum geutanyoe cit. Pernah udeb geutanyoe cit. Ha, pernah manyak, pernah muda, pernah tuha. Tapi uroe nyoe berakhir. Berlalu adanya. Arti jih peue? Tanyoe akan lagée nyan cit. Maka, hinanlah penentuan kehidupan dunia. Nyan watée tajak bak kubu, takalon. Nyan ureuëng maté nyan macam model dum, watée udeb jameun. Pertama na ureuëng agam, na agam, na inong, na ureuëng seunang, na ureuëng susah. Macam model geuh na. Tapi uroe nyoe sama rata mandum ahli kubu. Tanyoe lagée nyan teuh. Oh, gobnyan seunang. Adak seunang uroe nyoe ka lam kubu sit. Teuh udeb. Oh, gobnyan ureuëng susah. Susah ka berakhir. Uroe nyoe ka berada dalam kuburan. Nyang bahagia nyang ureuëng berada inan soe? Adalah ureuëng nyang kaya ilmu dan amal di dalam kehidupan yang bermanfaat setelah geuselesaikan kehidupan dunia. Nyang keu ureuëng-ureuëng nyan nyang bahagia sedang berada di kebun syurga, menunggu waktu dan saat-saat menjadi penghuni syurga. Itulah manusia bahagia. Soe nyang bahagia? Nyan kheueh ureuëng nyang hana neukategorikan lé Rasulullah manusia nyang binasa, manusia nyang gagal. Tanyoe teungoh udeb lam donya nyoe, watée takalon sidroe ureuëng udeb seunang, seb fasilitas, langsong tacap aju ka sukses nyan. Manusia sukses. Ka bahagia jih. Sumber rezeki ka jeulaih. Fasilitas udeb ka na, ka sukses. Terlalu cepat taponis sukses. Tinggal menunggu waktu. Karena penentuan sukses, manusia sukses dan bahagia, penentuan jih bak su'ul khatimah atau husnul khatimah. Watée maté nyan lam iman, kuburan adalah kebun syurga atau kuburan lubang neraka. Nyan penentuan manusia bahagia ngon hana bahagia. Salah tapeugah manusia nyoe ka sukses. Péng le seumayang tan, péng le iéleumé tan, péng le akhlak hana. Até pakai ngon kacamata iman, ka kon sukses nyan, kon ukuran sukses. Karena udeb nyoe beutôi-beutôi sementara dan berlalu hana pernah kembali. Nyoe nyang lam seumeujid nyoe mandum, nyoe mandum pernah manyak. Ha, nyan kala ya ubeut duek bak tameh nyoe, ya ubeut. Ya, dia na pernah ubé nan dari jameun. Kan? Manyak, itanyoe pernah deh. Tapi masa kecil ka berlalu, han akan pernah kembali lé untuk selama-lamanya. Nyang ka tuha na pernah muda cit. Na pernah gadis cit, walaupun uroe nyoe hana lé goe. Ha, na gadis cit jameun uroe jih. Dah hana pernah kembali lé ata nyan. Hanya sedang menuju ke depan, hana lé ke belakang. Nyang ka berlalu hana pernah kembali. Cuma uroe nyoe meunyoe tanyoe teungoh taudeb, na sisa. Nyang keu nan teuk, ha, tatu'oh sisa, le nyang syedara geutanyoe, leubeh muda bak geutanyoe, ka geuwoe bak Allah. Cuma inoe tinggai sisa-sisa kehidupan untuk menyelamatkan atau untuk tambah binasa. Untuk selamat, nyan harus tamong di dalam kesuksesan pola udeb nyang beutôi, nyang benar menurut agama. Menurut peue nyang neupeugah lé utusan Allah sendiri, yaitu Rasulullah. Nyan nyang peureulée tapeusukses ke depan. Malam hadis nyoe neupeugah lé Nabi, peue neupeugah lé Nabi? Binasa umat lôn dalam dua perkara. Hilaku ummati fi syai'aini. Nyoe meunyoe umat lôn binasa, termasuk binasa dalam dua hal. Peue? Pertama, tarkul ilmi, meninggalkan ilmu. Meupeulikot iéleumé, hana peusukses iéleumé, nyan sumber keubinasaan awal. Karena Allah neuutus rasul, tugas pertama memberi ilmu. Lewat Jibrail, untuk neubi iéleumé keu Rasulullah, Rasulullah untuk neupeutrok keu umat. Nyan tugas. Iéleumé peue? Iéleumé abadi. Iéleumé kon cuma untuk kepentingan sesaat, untuk kepentingan selama-lama jih. Yaitu iéleumé yang berkaitan dengan iman, iéleumé yang berkaitan dengan ibadah, iéleumé yang berkaitan dengan halal haram, iéleumé yang berkaitan dengan akhlak. Nah, standar iéleumé nyan iéleumé fardhu ain. nyang hanjeuet han na iéleumé, bahaya. Sehingga dalam saboh hadis Rasulullah yang berkaitan dengan Isra Mi'raj Rasulullah, yang neupeugah lé Rasulullah, "Watée lôn kalon lam neuraka, nyang le asoe neuraka adalah ureuëng fakir." Tanyong lé sahabat, "Fakir peue, ya Rasulullah? Fakir harta?" "Bukan. Tapi fakir ilmu." Arti jih, miskin ilmu resikonya neraka. Miskin harta, resikonya paling maté deuk inoe-inoe. Hana peue tapajoh, kan maté deuk teuh. Nyan resiko, resiko gasien harta. Soe brat resiko. Meunyoe tanyoe peungalaman udeb nyang ka na i donya nyoe, gasien harta hana resiko that jih. Meunyoe keueumpeuen harta sagoe na. Kan? Cuma hana teupeu nyang mangat, hana mangat keunan si. Boh-boh bi takueh ju, taculok ju lam pruet, teutroe teusi. Hai, lah mangat tan ni gede. Ya kan? Ada resiko jih. Nah, hai teudeungoe bit that resiko, maté tu kan. Cuman, maté nyan ada ureuëng troe maté cit. Mandum maté, hana meusidroe pih han maté, ureuëng seuhat pih maté, ureuëng sakét pih maté. Ladôm ureuëng teungoh seuhat maté, ureuëng sakét gohlom maté. Ureuëng jih ka treb sakét-sakét, hana maté-maté. Ureuëng nyang teungoh seuhat-seuhat ka meuninggai, ka na cit. Hai dum lagée nyan. Pasti maté. Man resiko maté nyan hana meucéh ureuëng deuk. Cit mandum maté, peue-peue teuma. Ho deungon jak hana maté. Tapi miskin ilmu berbahaya. Maka nyoe keuh perjuangan Rasulullah. Status sebagai utusan Allah, berjuang dengan segala kepahitan dan segala tantangan, tujuan inti untuk menyampaikan ilmu. Ilmu yang berkaitan dengan tauhid, yaitu untuk peuiman ureuëng supaya ureuëng menjadi mukmin dan beriman. Dan ilmu yang berkaitan dengan akhlak. Berkaitan dengan cara ibadah, berhubungan dengan Allah, berkaitan dengan halal haram. Geuprang untuk ata nyan. Teusut nyawöng, kon untuk ya poh-poh ureuëng, hawa peumaté-maté ureuëng, kon. Untuk bék terhalang menyampaikan ilmu. Watée ureuëng jahé iman nyan kafé, sehingga untuk peutundok tersampaikan tauhid dan ilmu, kadang-kadang payah muprang. Teusut nyawa. Tujuan sampaikan ilmu. Ulama geutuléh kitab leupah jai dari jameun. Roh gohlom na meusén cetak, roh gohlom na daweuet lagée biasa, polpen. Ka mulai geuteumuléh. Meunyoe awai sidroe hana keureutah, siba peuleupeuek keureuma geuteumuléh. Keupeue geutuléh nyan? Untuk iéleumé bék gadôh dan teusampaikan keu soe laén. Uroe malam ulama geuseumeubeuet geubri iéleumé keu manusia hana geupiôh. Na nyang hana geuteumé peubuet peue laén. Na nyang hana seumpat geumeukawen, hanya berkhidmah keu ilmu. Keupeue gata nyan? Untuk tersampaikan ilmu, karang kitab, tuléh kitab, ulama tafsir, peugah tafsir, ulama macam-macam geukarang, geukorbankan seluruh kehidupan geuh hanya untuk tersampaikan ilmu. Pakon? Karena bagi ureuëng nyan merasa penting ilmu, berbahaya apabila ilmu nyoe hana. Bukan ka jeuet inoe. Tanyoe le that péng, le that harta. Mangat atra nyan, tapeukeukai udeb deh, bék maté-maté. Jeuet tasewa nyawöng geutanyoe sampai kiamat bék maté-maté. Droe kusewa kontrak aju nyawöng ngon harta nyan sampai trok ngon kiamat bék maté keudeh. Jeuet. Andi. Mampu faedah. Sehingga nyoe beurah. Tapeugét teumpat nyang hana taduek. Tabloe pakaian ata hana tateumé pakai. Tapeusapat makanan ata hana tateumé pajoh. Nyoe kan? Meunyoe taeu sumber breueh, meureutôh thon umu habéh. Tapi nyang keuhan sép umu tu pabéh breueh nyan. Kon hana breueh, hana umu tu pabéh breueh. Ha, ureuëng lheueh harta, han sép umu untuk pabéh harta. Akhé jih nyang ata geutanyoe teuh, si ata nyang tapakék sagai. Seubatas umu. Arti jih keubutuhan dan fasilitas udeb dunia hanya manfaat keu geutanyoe hanya di saat udeb teuh mantong. Kon manfaat that pih. Boh ka jeuet nyoe, lheueh that péng, watée ka tuha. Nyoe makanan dumpeue jeuet tabloe, tapi han teuntée jeuet tapajoh kan? Nyoe kan? Roh hana péng dumpeue hawa teuh. Mantan péng, watée ka na péng ka ipeugah dokto han jeuet pajoh. Nyoe han jeuet pajoh, jéh han jeuet pajoh. Ka rugoe lom, hék dah mita péng ka han jeuet pajoh. Keu meunan keujadian. Ci peuriksa. Maka geukheun lé ureuëng tuha jameun, ie saboh blang, ie seumayang teutab saboh tima. Ie jeuet le saboh blang geupeugah, tapi ie seumayang saboh tima. Arti jih nyang peurlu keu tanyoe kon hana teuntée seubanyak nyang tanyoe miliki. Tapi ilmu yang diwarisi oleh Rasulullah itu menjadi jalan fasilitas menuju syurga dan untuk kebutuhan selama-lamanya. Ilmu dan amal. Nyan nyoe gohlom trok intat tanyoe keudeh u syurga, hana wéh-wéh sajan. Sementara harta nyang cula calo tamita, ka jameun ka iwéh. Begitu tusut nyawöng, lagée iwéh nyawöng bak tuboh, meunan iwéh ubena harta dari kepemilikan nyoe. Sederhana. Singoh bah, nyan ata gobnyan mandum, nyan ata gobnyan mandum. Boh ka jeuet ka ata gobnyan sampai pajan. Begitu maté gata gob mandum-mandum. Sampai maté na tinggai peurumoh, na tinggai aneuk. Cok lé peurumoh seperlapan karena hana aneuk, nyang laén rhot keu aneuk. Hana aneuk rhot keu waréh, keu wali laén. Ladôm wali cit hana urusan sapeue ngon tanyoe, tetapi ka rhot keu jih. Hana urusan, teuh udeb hana urusan, tapi teuh periksa ka tukang teurimong warisan. Ha. Ka hék tamita. Hai tamiliki kan? Tapi beutateupeue, na penyesalan dudoe. Gara-gara kupeutimang harta nyan, han tateumé peutimang ibadat. Gara-gara peutimang harta nyan, han tateumé peutimang ileumé. Malah gara-gara bak tamita harta nyan bermacam dosa terjadi. Nyang dosa nyan milék tanyoe untuk selama-lama jih. Ha, iwaréh cok harta. Dosa gara-gara mita harta, taroe teuh, tapuwoe u akhirat. Jadi, keuneulheueh buet peue, hinan baru tersadar bahwa ilmu yang diperjuang lé utusan Allah Rasul, yang dilanjutkan lé para sahabat, yang dilanjutkan lé para ulama adalah ilmu yang berpenting, yang terpenting. Ha, ya kan, ilmu yang manfaat, ilmu yang bermanfaat. Meunyoe kon karena ilmu nyan, ilmu peubuet keunoe Meulayu. Wajak keunoe Meulayu. Kalau terah-terah lé keudroe lé deh. Ha. Hai ron meunan cit, meunyoe kon karena peureulée ilmu, pane trok keunoe seumeujid Meulayu. Ya kan? Mai lôn hana masalah. Nyoe lôn asai droen nyang trok-trok keunoe, nyoe seunang lôn kalon droen. Berarti lam kawasan nyoe droen ureuëng galak keubaikan. Nyoe nyang trok-trok, meunyoe hana galak, hana trok keunoe. Nyang singoh tadi ujak lôn lom, droen lom nyang na. Nyang laén hana trok cit. Kan? Ha, tapi ada pun nak kalon padit droe inoe, mantong galak-galak keu ileumèe. Oh, geudeh inoe. Ureueng nyoe dek inoe, inoe, kawasan nyoe. Dek inoe jumlah mandum. Ya. Nyoe ka abéh mandum, ka soe rumoh. Berarti roh dia bukan muka pencinta kebaikan, ya, jaga keunoe, ya. Maka ilôn seunang lôn kalon droeneuh ureueng galak-galak meuhan droeneuh keunoe. Ha. Jadi, hal yang paling berbahaya adalah tarkul ilmi, meninggalkan ilmu. Ilmu yang pertama yang hanjeuet han, yang keuukuran fardhu ain. Dan menjadi sebuah fenomena geutanyoe uroe nyoe, takalon generasi-generasi aneuk tanyoe. Meunyoe tasurvei, aléh padit droe nyang ka glah peureulèe ain. Padit droe nyang gohlom glah. Kira-kira soe le nyang ka glah ngon nyang gohlom? Hai meunurot kira-kira keudroe, nyoe gohlom tasurvei, tapeugah statistik, tajak survei, kan? Padit persen, hana survei. Kira-kira ileumèe nyang ka glah, ya, aneuk-aneuk geutanyoe, nyang muda-muda, aneuk-aneuk manusia lah. Boh nyang mantong muda atawa ka tuha, ka aneuk cit. Ha, tanyoe ka aneuk ureueng mandum. Walaupun hana manyak lé. Kira-kira padit persen nyang ka glah peureulèe ain ngon hana glah? Ha? Soe le nyang ka glah ngon gohlom glah? Meunurot takat-takat, sang yakin teuh kan? Yakin teuh hana glah kan? Ayo tauko phon ilèe ureueng seumayang watèe uroe Jumat. Ya kan? Watèe uroe Jumat nyang ka balek-balek. Kan tatu'oh dek na ureueng nyang ka wajéb jak Jumat. Nyoe teumeujik kan? Ya kan? Ha. Maksud nyang taslim seumeujid nyoe padit boh gampông. Nyan tahitong ju. Dari gampông nyan nyang ka balek-balek, ya agam ilèe. Ya inong hana wajéb jak Jumat. Ha. Nyan kana jumlah meunyoe hinoe, nyoe geutanyoe hinoe gampông ka tatu'oh DPT, DPT. Nyan pasti ka balek dah, ka wajéb seumayang. Ha. Ya, jeuet keu daftar pemilih. Ka ya? Kira-kira ubé jumlah DPT nyan na trok Jumat mandum? Ya agam. Hana. 50 persen trok. Hana kan? Hana trok. Nyan ya agam-agam hana trok. Meunyoe ya agam lagèe nyan, ya inong lagèe nyan cit. Ha, walaupun hana wajéb jak Jumat. Ha, ladôm kon han geujak seumayang. Han geujak malèe geuh. Hantom tu'oh seumayang, na teuk na. Hawa-hawa keuneuk jak. Pertama, hana geutu'oh. Nyoe peue takheun. Nyang keudua, karena hantom geujak, takot ié gob malèe geuh. Nyan kok jai masalah. Soe pakat pih tan. Soe peurunoe pih hana. Pakon hana soe peurunoe? Hai peue soe pakat mak ngon geupeusaban di. Ngon geupiah lagèe gero cit. Di mana pakat mak? Oleh nyan, rhah hana ileumèe, ngon pih lagèe nyan. Sama-sama hana lampu. Nyang na, na ileumèe, hana tong ureueng nyan, jiôh. Hana soe pakat. Nyoe keuh lagèe nyoe. Man teupeugah teududoe, that reuloh keu agama. Ha. Hai peue han reuloh teuma hana ileumèe. Ha. Cuma na goe teungku seumeubeuet, teungku seumeubeuet, nyang seuiet-seuiet sagai. Kan sapat nyang seuiet-seuiet sagai trok bak teungku. Nyoe kan? Keukuasaan hana. Péng pih that. Nyang teungku seumeubeuet. Ha, meusti na beuji le péng teuh. Tabagi-bagi péng trok isi. Nyoe le beuet bagi péng, nyoe insya Allah. Ya, ya Allah, trok. Hai nyan pih that. Keukuasaan pih hana cit. Akhé jih peue? Ka keuhan trok ileumèe nyoe keu makhluk-makhluk seuiet. Nyoe nyang trok-trok malam nyoe lôn kira nyoe ka makhluk seuiek mandum. Kaji na, asai jih ada cot ôn punyueng. Nyoe tapeugah na beuet malam nyoe, ciri ploh yu beurangkat. Hai, kubeurangkat ju, halangan, halangan. Akhé jih hana teusampaikan. Oh, na gob pendidikan bak sikula, kon konsep Islam. Meunyoe lam Islam, siapa pun dia, peuglah ileumèe fardhu ain lé. Hareuem peurunoe laén meunyoe gohlom glah fardhu ain. Watèe ka lheueh glah fardhu ain, baru na fardhu kifayah. Dan ureueng Aceh jameun lagèe nyan pendidikan. Keujeuet hebat Islam jameun. Karena jameun pendidikan jameun, masa kerajaan jameun, mantong Aceh saboh bangsa, mantong na kerajaan Islam, nyan pendidikan nyang na dayah, madrasah, meulasah. Meulasah nyan teumpat pendidikan ureueng gampông jameun nyan, kon teumpat main cabang. Ya. Teumpat pendidikan nyan. Nyan rangkang. Konsep jih pendidikan Islam, Ahlussunnah wal Jamaah. Uroe nyoe nyang na atra nyan di Brunei Darussalam. Karena idéh raja wajéb. Karena kekuasaan bak raja yang cinta ke Islam, maka pendidikan, apapun bidang pendidikan, harus selesai fardhu ain. Ahlussunnah wal Jamaah. Han lewat meunyoe hana glah jih. Boh ileumèe iktisad, ileumèe teknologi, ileumèe kesehatan sebagainya, ahli bidang lain, tetapi dasar ileumèe lhèe boh bunoe nyan, ileumèe menyangkut ngon keimanan, ngon akhlak, ngon halal haram, nyan harus selesai. Nyan baru na ileumèe laén. Geutanyoe kon meunan. Peue Aceh hai nanggroe syariat Islam. Syariat Islam. Pajan baru meusyariat Islam? Pendidikan beumeusyariat. Ha, bidang-bidang laén beumeusyariat. Artinya beuna haleue hareuem, beubeutôi inan. Nyan makna jih Islam. Cuma soe peugah ada nyan? Hana soe. Pakon? Yue roh syariat Islam. Keu lheueh buet nyang piléh hana muphom syariat, nyang keunong piléh pih sabab hana muphom, sama-sama hana lampu. Peubuet keunan, ya uroh nanggroe nyang na syariat Islam. Soe uroh? Soe nyang piléh? Soe geupiléh? Hai geutuh soe keudroe. Soe nyang bi-bi péng, soe pokok soe nyang ceto syara. Nyang ka nyan. Akhirnya hana teujadi. Pakon hana peunteng keu agama memang. Karena nyang na pike keu udeb sagai, keu maté hana teuingat. Ha, nyoe watèe maté hana teuingat. Ha, geupike meunoe. Alah, nyan peusoalan akhirat tak eu tem kaleueng teuk idéh. Idéh dah usaha. Pane na mungken. Nyan syeuruga ngon neuraka, peuseulamat droe dari neuraka. Peuseulamat droe inoe donya cit. Pakon seulamat ureueng dari neuraka? Idéh donya peuseulamat droe geuh. Kon trok keudéh. Pakon tamong syeuruga? Karena kehidupan di donya beutôi. Mandum ukuran jih pakiban kehidupan dunia meunan akan terjadi di akhirat. Hinoe ukuran jih. Maka langkah pertama ilèe ileumèe. Meunyoe hana ileumèe, ka binasa awai. Nyan hana cara. Karena jalan ke syurga adalah ilmu. Jalan peuseulamat droe dari neraka adalah ilmu. Menjalani, mengamalkan ilmu artinya berjalan menuju syurga, menyelamatkan diri dari neraka. Man meunyoe Nabi neupeugah, binasa umat lôn, salah satu bidang yang binasa adalah tarkul ilmi, peulikot ileumèe, hana peusukses ileumèe, binasa. Meungon lôn peugah, hai meunyoe ayah sôk peugah nyan jeuet han tapeuteh, tapeuteh, cit canang geuh nyan. Hai lôn ada, lôn tukang peutrok sagai. Ha, tukang peutrok bahwa Nabi tanyoe lagèe nyoe, umat lôn binasa Pertama, karena meupeulikot ileumèe, hana peusukses ileumèe. Ingin sukses, bèk binasa, peusukses ilmu, paling kureueng fardhu ain. Berkaitan ngon tauhid, berkaitan ngon fikah, dan berkaitan dengan akhlak, ini tasawuf. Nyan na ukuran fardhu ain. Walaupun malam nyoe hana lôn bahas, itu nyan, tanyong bak gurèe, ya runtuh juga. Ya runtuh. Dia watèe sakét tuboh langsung dak runtuh jak rumah sakit. Tapi meunyoe sakét jiwa, yaitu sakét penyakit até, itu jahé, nyan hana dak runtuh. Hana tak check up, dia dah check up, hai deungku hai. Cina check up lôn siat. Ka bèrèh ileumèe lôn. Ha, ka normal lé nyoe ileumèe. Ka glah peureulèe. Iman lôn ka sah, jak check up lé. Nyoe gohlom bèrèh, nyan terapi kembali lom, ya, jak meuubat lom. Jak bak doktor. Mita doktor nyang beupaih yue. Mangat bagaih puléh teuh. Salah-salah mita doktor, tamah peunyakét. Nyan ban. Nyan nyang pertama. Nyang kedua, sumber binasa umat lôn peugah, wa jam'il mal, kumpul-kumpul harta. Udép hanya untuk materi. Keu hawa, keu kaya. Keucewa that nyang han tem kaya. Sehingga orientasi nyoe udép asai kaya ka sukses. Ureueng gasien meurasa droe geuminder teuka ureueng kaya. Dan hana puléh keudeh kaya nyan. Ha. Nyan ka salah cara udép. Hana beutôi. Harta itu bukan untuk memperkaya diri. Cari harta sebanyak-banyaknya, tapi untuk beramal. Untuk menjadi kekuatan bagi kebaikan yang diperintah oleh Allah. Untuk infak bak jalan kebaikan, untuk tabantu agama, tabantu ho nyang geuyue lé Allah. Kon untuk takubah-kubah. Untuk peuleumah bak ureueng hana. Untuk bermanfaat, beujeuet keu amal kebaikan. Ngon kaya tanyoe terbantu agama, ngon kaya geutanyoe terbantu ureueng gasien, ha, terbantu ureueng-ureueng peubuet kebaikan. Kon untuk jam'i keu, jam'i troh na, tatroh, takubah keudroe. Dudoe, dudoe ka takubah jih. Hai pun takubah harta, bèk rhot keu gob. Tapi dua pun resiko. Meunyoe kon awai kubah geutanyoe, awai takubah jih. Tanyoe kubah jih, atau jih kubah geutanyoe, wa peue sagai. Na ureueng awai bangkrot ngon maté, gohlom maté ka bangkrot. Nyan ka ikubah lé harta, ka ibeurangkat harta, itinggai geuh nyan. Ada kon? Ha, teungoh geumiliki, ka awai maté geuh. Han geuteumé pakai. Nyan ka geukubah harta geuh nyan. Nyang namanya dunia dua peue, meunyoe kon tanyoe kubah jih, nyang keu jih kubah geutanyoe. Pasti. Ha. Awai kubah hai, awai bangkrot. Imutang i gob ka hana ibayeue. Ada kala ka ipeungeut i gob. Pokok jih watèe ujong ka bangkrot. Nyang ka ikubah geutanyoe. Ada kala kon, teungoh sukses geuh, teungoh gèt lagot geumeukat, teungoh macam laba geuh, pun maté. Nyan ka geukubah jih. Teungoh ka poh harta nyoe, aneh na ka geukubah keu waréh, nyan ka geubeurangkat. Sementara jameun, orientasi udép harta. Tinggai seumayang gara-gara jih, hana meurumpok ileumèe gara-gara jih. Dan jak pakai hana na beuet, hék that woe blang. Teulat that woe blang, man. Pakai hana neujak u meuseujid, pane na singoh payah bak awai beurangkat. Ho, hai beurangkat jak blang. Beurangkat jak meukat. Yue meukat pih alasan. Pakon droe hana trok u meuseujid, pane na teungoh mugreb trok barang. Trok barang Medan. Ha, teungoh mugreb, teungoh gèt lagot. Pai teungoh watèe seumayang, nyan teungoh gèt lagot nyoe. Ji, meunyoe biet hana tameukat aju, enteuk lheueh seumayang ka hana lé ureueng. Watèe nyan pun, leubeh gét tinggai seumayang, cok harta. Berarti kan gara-gara harta tinggai seumayang. Tinggai le berhalangan tu, mandum hase. Nyang hana jak seumeujid cit tanyong lé, pakon han jak seumeujid. Hai meunyoe ka peugah ikei sibeuet, oh, ku hana galak. Ku nyan ka jeulaih jujur, peugah ju hana galak ke. Ladôm ka sigeumalasan kan? Hék that bunoe. Ha, hék that raya bunoe. Teulat that lheueh bunoe uroe. Hari beungoh sampai seupôt keureuja, ha, ini. Ya hana keureuja, pane singoh beungoh bak awai beurangkat, payah istirahat bak awai malam. Pokok jih halangan. Ha. Ujong-ujong jih watée tapareksa, mandum kana sibok ngon beuet. Nyo kan? Beuet alasan. Na ureuëng alasan, pakon han teumé mita raseuki, sibok seumayang. Nyan jareueng. Pakon hana neubuka keudè uroe nyoe, sibok jak seumeujid. Pakon hana neumita raseuki uroe nyoe, sibok mita pahala. Nyan jareueng nyang le. Pakon uroe nyoe hana neuibadat, hana neujak bak majlis ileumé, hana neuikot bak majlis taklim, hana neujak bak zikir, sibok keureuja. Sibok mita raseuki. Arti jih peue? Gadôh syurga dengan alasan kesibukan dunia teuh. Trok uroe akhirat keudeh, pakon droe hana tamong syurga. Ya. Peue sabab? Sibok. Hase tamong syurga. Sibok hase keudeh tamong syurga. Tamong neuraka hase, tamong neuraka hase. Hana sibok ke? Nyoe untuk syurga cit ka sibok. Ha. Pakon sibok? Orientasi jam'il mal. Yo that keu gasien. Yo gasien. Padahai na peureulée yo jatah nyan. Nyang jatah gasien teutap gasien jih. Nyang jatah kaya teutap kaya. Watée ureuëng neupeugét keu kaya, sigeupeugét seb syarat ngon rukon kaya bak ureuëng nyan. Watée Allah keuneuk peugét keu gasien, seb syarat untuk gasien. Cit ka meunan neupeugét lé Allah. Kullun muyassarun lima khuliqalah. Semuanya mudah kalau dia diciptakan untuk itu. Meunyoe Allah hana neuciptakan tanyoe keu kaya, cit na cara susah. Cit nyan keuneuk mawöe tanyoe, cit ka na cara. Jadi, hana tapaksa that jih. Kon tatham useuha. Ladôm bak geumita kaya, hina meurumpok gasien. Ladôm hana that geumita, pih kaya geuh. Sabab jih, atra nyan meunyoe atra geutanyoe, hana tajak bak jih, jak bak geutanyoe. Tapi meunyoe kon atra geutanyoe, adat tapicrok makin jiôh iplueng. Nyan bèk neupiké nyang gasien-gasien hana geupicrok kaya. Jrah keudeh bak geupicrok. Pih hai tem. Keuneuk leubeh geuh nyan, nyang geumita kaya meurumpok gasien, geumita seunang meurumpok susah. Geumita teunang nyang na sibok han teumé piôh-piôh. Hana trok-trok. Keu nyan nyang le keujadian. Cit tanyong di bak ureueng. Hai droen peue masalah. Tateupeue ju masalah. Nyoe pasti meuseue lôn peugah lam seumeujid nyoe, pasti ramé masalah meunan. Lôn tanyong, peue masalah? Ni pasti jaweueb. Haba masalah gasien hai tem kaya-kaya. Lé nyan peue lom masalah? Susah, hana seunang-seunang. Tamita seunang le susah. Meurumpok susah. Oleh nyan, sibok habéh-habéh. Habéh-habéh sibok, hana teumé piôh. Sinan saja kesibukan. Bit tapiôh, bit meumasalah. Ha, oleh nyan heuet hana trok-trok. Hai trok-trok heuet. Sabe-sabe na heuet nyang hana trok. Keu nyan masalah. Man pakon heuet hana trok? Karena raya that heuet. Ureueng hana heuet, pane na hana trok heuet, meuheuet tan, hana trok heuet, hana hawa, apa-apa hana trok man, mandum trok. Tapi tanyoe nyang hana hawa teuh. Ka nyan? Nyang kana puléh hawa teuh, nyang hawa teuh nyang tagohlom na, beupajan trok heuet. Kan? Galak teukeudeh keu bajée nyan, roh gohlom tabloe. Watée lheueh tabloe ka galak teukeudeh keu bajée gohlom tabloe. Karena donya cit lagée nyan jih. Indah jih sigohlom tamiliki. Nikmat jih sigohlom takonsumsi. Watée teungoh deuk teuh nyan leupah mangat makanan. Bak babah teuh. Watée troe na mangat. Ha, watée troe hana mangat lé. Meunoe leupah awak teuh. Watée ka troe ka ada awak lé, ka lupa jubah riet. Ada pajoh pisang. Teungoh deuk, geudeuk cok geuah baju, geuah baju, ka na meulhée boh. Ka geupeugah leubom pisang. Watée keu lhée geupeugah leubom, bunoe hana geupeugah, bunoe kok mangat babah deuk geuh. Watée keu lhée geuh ka troe. Ka geupeugah leubom pisang. Teulat dan peugah keu teungku, kon bunoe telepon hana teurasa. Deuk that bunoe. Beda ngon agama jih, beda ngon ibadah. Semakin tadalami, semakin tamiliki, semakin nikmat. Ibadah nyan semakin istiqamah, semakin nikmat. Maka ureuëng beragama dan ureuëng beriman nyan semakin serius, semakin nikmat. Semakin jiôh, semakin beuo teuh. Peureulée lagée meunoe ju bandingan, lagée ureuëng manoe beungoh ka na. Nyoe roh gohlom geumanoe, tabeuo leupie that jra teukeudeh. Pula musém leupie, teungoh leupie. Sama payah manoe beungoh. Nyan nyoe roh gohlom tamanoe ka brat. Teuhon tu. Tapi, ci keumanoe aju. Nyan pasti roh takheun, singoh keumanoe lom, mat, seugar, nikmat seuteulah jih. Donya kon nikmat bak tabayang. Bék tapike lé geutanyoe ureuëng nyang tapike seunang nyan beutôi lagée geutanyoe seumiké. Punya ureuëng nyang kaya, sang leupah teunang udeb, leupah seunang. Oh, kon. Teunang tanyoe eu sagai. Droe susah eu. Sabab na ureuëng susah, tapike geutanyoe, na tapike na ureuëng, tapike lé geutanyoe susah, tapi nyang teunang. Bék salah seumiké geutanyoe. Ci jak bak ureuëng nyang taanggab tanyoe seunang, ci tanyoe na susah geuh, paih le leubeh susah geuh nyan ngon geutanyoe. Sabab susah nyan kan simacam jih. Bék tapike lagée tanyoe pike. Nyang peungalaman udeb jih. Boh ci eu lé. Ureuëng nyang mita siarée poh 8, poh 9, cok boh idong ka teungeut di rumoh. Ureuëng nyang mita siton, poh 3 malam atau meurawa-rawa bak jalan. Ha, tu mewah. Sibuk ke betul. Kan? Geupeugét kama cukup sép fasilitas, kok mangat bak taéh, teungeut nyang idép. Na ureuëng hana, teunang keudroe. Lam rumoh brok biasa mantong. Sabab Allah geutanyoe keudroe cara peugét. Boh taneukalon. Lhong ngon geulunti. Até éh ulée miyueb na weueh nyoe. Weueh deungon lhong éh ulée miyueb. Kok sayang teuh. Tung-tung ulée miyueb hana teumpat éh. Peuradah tan. Bantai hana. Nyan tapike susah aja. Hana, ijih lagée nyan seunang nyan. Geuboh keuseunangan lé Allah lagée nyan. Ci jok bantai, tapeuéh teuh bantai, tapok-pok, han teungeut. Iji baru ka teungeut, sibu tung-tung ulée miyueb nyan ka teungeut iji. Ya kan? Di lôn teuingat lôn jameun. Teungoh nyoe teuingat mantong lôn beuet mudi jameun. Jameun tanyoe keunan khanduri-khanduri blang. Jadi, watée khanduri nyan, khanduri blang, meusapat aneuk ureuëng gasien, meusapat aneuk ureuëng kaya keunan jameun. Nyoe jameun nyan jareueng ureuëng pajoh sie, watée khanduri meunan meurumpok sigoe-goe. Nyoe bu hana eungkot nyang kayém kadang jameun. Ha, ya, watèe meurumpok khanduri nyang keuh inan teumé pajoh eungkôt tiga-tiga. Jadi, oh, teuh na aneuk ureueng gasien. Ha, sapat na aneuk ureueng kaya. Peudui keu sapat ureueng kaya. Teuh aneuk ureueng kaya nyan geuboh eungkôt sempurna hai pajoh bui. Di aneuk ureueng gasien jih bau pana tok habéh saboh galeng pajoh. Ha, tiak ka rayeuk. Lhèe thôn hana takalon meuhab-hab rayeuk. Padahai kuto inan, kamé pajoh. Pih sehat keudéh. Ya, aneuk ureueng kaya jih cukup gèt geujaga kesehatan. Ha, geujaga kesehatan nyan pingan ngon ié su'um geurhah. Bèk meukumun. Hana trép keu maté. Ya, aneuk jih ureueng gasien jih sehat, wahab-hab rayeuk. Ban ka lheueh takalon meunan kan? Ureueng jih kok gak keu kesehatan, macam peunyakét keunong jih. Itu jih lam èk kaméng sehat. Hana masalah sapeue. Boh inoe ka jeuet ladôm jameun pike droe ku. Nyoe paih nyoe singoh watèe ka tameukeuluwarga, beuna sumber lah, beuna tabu tabri nafakah, na fasilitas udép, tu aneuk. Merasa bahagia karena sumber kehidupan. Merasa bahagia. Bak tahayalkan nyoe meunan. Kadang-kadang ka salah, roh meurumpok peurumoh kuam seurapa. Dumpeue salah, seurapa sabe-sabe. Péng na, dumpeue na, si ka keunong seurapa. Mupat bahagia mak. Ha, meunan cit, ureueng inong pike nyoe, nyoe lakoe nyang le péng nyoe, nyoe paih. Nyoe bahagia udép. Ka brôk akai. Dah payah peugah. Keupeue harta hana bahagia. Ka peudaleh lom, ka alasan pula lom. Ha, hana perhatian sagai. Ka kon lom. Adakala kan meumasalah bak aneuk. Harta na, aneuk meumasalah. Ka keunong narkoba, macam malah aneuk nyang durhaka dilawan ureueng syik. Jadi le that masalah. Jadi dudoe nyang tahayal nyoe agama, nyang tahayal nyoe kon ngon kacamata agama, nyan le salah. Ha. Nyang beutôi pakriban, nyang geupeugah lé agama. Ha. Tanyoe meuté ka taeu lé agama. Até tapeucocok-cocok, peue nyang keujadian cocok mandum. Keujadian makin tuha teuh, makin deuh peue nyang teujadi persis lagèe geupeugah lé ileumèe. "Wa mal hayatud dunya illa la'ibun wa lahwun wa zinatun wa tafakhurun." Dalam ayat nyang laén pun peugah, "Wa mal hayatud dunya illa mata'ul ghurur." Dunia nyoe tipuan belaka. Ujong-ujong peue meungambang udép nyoe. Watèe dudoe-dudoe, barô deuh nyang beutôi ileumèe, nyang beutôi ibadah. Cuman kadang-kadang sadar teuh nyang keu tanyoe watèe hana lé keuseumpatan. Watèe teungoh na keuseumpatan, hana iteumoh keusadaran. Watèe ka abéh keuseumpatan, nyan hinan barô sadar. Jameun watèe sehat, watèe teuga, watèe muda, selalu ingin berbuat baik, tetapi taalihkan ke depan yang lebih tepat. Peuteulat-teulat, peuntreu-untreu. Beutôi nyang ka ukeue-ukeue mantong. Ibadat beutôi. Tetapi, watèe teuga, han taté ibadat. Pajan barô seumangat ibadat? Watèe ka laén. Watèe tuot lheueh tapeuteupat, han jeuet tapeucikok, lheueh tapeucikok, han jeuet tapeuteupat, nyan barô reuncana seumayang malam. Seumayang, seumayang sunat. Tapi tiok tuot ka keunong asam urat. Lheueh tapeucikok ka han jeuet tapeuteupat. Watèe ka stroke, ka meulo-lo lidah, barô teuingat meureutéb. Nyoe meureutéb rôh 10 ribèe, lidah ka ceukang. Baru awam rateb. Jameun watée sehat, han rateb. Watée ék seumayang, mantong teuga, han rateb. Watée ka sakét, baru teuingat, meudéh watée sehat jameun, kon teupah jeuet le, jeuet tapeubuet ibadah. Sehingga beujeuet ibadah watée ka hana lé teunaga, hana lé keuseumpatan, hana lé keukuatan. Ilôn teuingat lôn, jameun-jameun kan, thon 90-an. Nyan watée lôn di Saudi watée nyan, lôn kalon, pertama nyang paleng le ureuëng tuha Indonesia jak haji. Nyang keudua, nyang meuwisa le lom ureuëng Aceh. Geupreh watée tuha geujak. Geupreh watée tuha. Hai na hadih deh, bah. Soe nyang geujak u haji, hana geupeubuet keusalahan watée haji, hana geupeubuet desya, sampai maté geuh gobnyan geujaga hana rhoh lam desya lam keuji, nyan até maté geupeusapat ngon ureuëng syahid. Ha, sateuk sabat ureuëng syahid. Jadi watée meunan geupike ju, nyoe bék tajak watée muda lé. Tajak watée muda takot iwoe bak that lom, desya lom. Geupreh watée tuha. Watée tuha geujak. Meulôn ureuëng tuha jak jameun. Nyang tuha-tuha ka tateupeue kan? Teuka tuha geujak jameun kan? Kadung ka lewat tuha. Nyan watée tuha geujak. Han deuh kalon Ka'bah lé. Watée geutawaf, Ka'bah na deuh kalon lé. Keu watée nyan geujak haji. Ha, payah ibahui gob. Hana tatuho tunong barôh lé, keu watée nyan tabuet ibadat. Persis lagée manok ka, manok watée han timai coh breuh lé keunan. Ya keu watée nyan jeuet ibadat. Manok watée ka tapeuduek breuh inoe coh keudeh keunan. Ya keu watée nyan, watée nyan baru jeuet ibadat ka. Meunan até hana paih lé timang tabuet ibadat, watée nyan baru seumangat. Hai göt sit ketimbang hana, teutapi ulah seumangat-seumangat watée ka han ék lé. Nyoe jameun tabaca Quran, tameuratéb nyan han. Ban ka stroke, ka teuingat keu maté, nyan baru ka mita tarekat. Tarekat meuratéb deh keu, Teroh la ilaha illallah nyang geutem meuratéb. Watée han roh lé, watée, ha, ya, ya, ya. Hai, ka teuka lidah watée nyan tameuratéb. Maka nyang keu peugah lé Ibnu Athaillah, salah satu yang sangat menipu dan bodoh manusia, ihalatul a'mal ilal faragh. Selalu mengalihkan beramal kebaikan kepada waktu yang lebih kosong, kepada waktu yang lebih tepat. Hinoe sumber kegagalan manusia. Tapreh bak watée nyang paleng paih. Tapreh bak watée nyang paleng kosong. Tapreh bak watée nyang paleng meuseunia, paleng teunang. Watée nyan taneuk peubuet keubaikan, nyan kheueh dudoe laloe bak preh-preh, hana peubuet-peubuet. Baru berhasil kiban. Jangan menunggu waktu kosong. Kosongkan waktu. Nyan baru. Bék preh watée kosong. Bék preh watée paih, peupaih watée ju. Nyan baru beutôi. Mandum ureuëng gagal bak peupreh-peupreh watée nyang paih, hantom paih watée nyan. Bak tapeupaih, bak tapeupaih eunteuk malam ka teungeut teuh. Bak tapeupaih singoh ka sibok peue laén. Nyang leubeh peunteng lom. Maken ukeue, maken han paih. Maken tuha, maken le sibok. Lalu pike meunyoe lheueh tameukawen, meukawen, nyan baru taibadat. Nyan watée roh gohlom kawen jameun. Nyoe han paih teungoh muda teuh. Lheueh taibadat ka reuloh lom teuh. Watée ka na peurumoh, nyan baru taibadat. Hana teuingat geubawa watée ka na peurumoh tamah sibok. Kan? Ha, ka tamah masalah saboh teuk ideh. Nyoe barokon pruet saboh. Hon tamé, tamé pruet nyan. Até deuk, deuk pruet nyan mantong. Nyoe até deuk pruet laén na saboh teuk. Keu ka tamah sibok. Kiban roh gohlom sibok hase, watée meutamah masalah kan tamah hase. Nyan dia watèe ka na peurumoh. Ha, nyoe padahai teungoh bulan madu, hampa. Lheueh-lheueh nyoe tu. Nyoe utang-utang khanduri pi gohlom glah, lheueh tapeuglah-peuglah nyan ilèe mandum peubereh-bereh, nyan baru taibadat keudroe. Lheueh nyan ka na sinyak. Gohlom na sinyak pi kamoe mè siat pi jak u rumoh sakét, ka sakét nyoe, ka sakét jéh. Ha, ka tamah sibuk aju-aju. Nyan lheueh-lheueh na sinyak singoh nyan baru taibadat. Watèe na sinyak ka itong ié saboh nyan ka masalah. Hai ka tamah sidroe teuk, ka tamah masalah lom. Teungoh-teungoh tanyoe ka jaga ai jih, ka payah tabeudôh tanyoe. Lheueh nyan meunyoe beureukat, dia dah tahu ié rot, ié rot payah tarah nyoe, ka tarah saboh teuk ié lom. Ka tamah lom. Kiban tapeugah lheueh na. Nyoe dok ka alasan peulaén lom. Nyoe hampai. Pane paih. Sinyak mantong beuet. Ié meusaboh nyan hampai dan ibadat. Bah rayeuk sinyak-sinyak. Ya, ka preh rayeuk. Gohlom rayeuk nyan ka na ya ubeut laén. Maka hana, tapi-tapi na kan. Cit kalon ureueng pun sibuk ngon peurumoh, dudoe sibuk ngon aneuk. Nyang ureueng inong sibuk ngon lakoe, dudoe ka tamah sibuk ngon aneuk. Watèe ka na cucoe, ka sibuk ngon cucoe. Pajan habéh-habéh, i cucoe nyan pih aneuk nyan pih watèe jih manök ijok bak nèk, tapi jih manök-manök mantong ijok lé bak nèk, keudéh ijok lé bak nèk. Ya, nèk pih galak keu cucoe. Keuneuk leubuet target jameun hana trok-trok. Maka hinan sumber kegagalan. Maka neupeugah lé Nabi, bahaya, dua hal yang paling bahaya, tulul amal. Selalu menganggap ke depan masih hidup, masih punya kesempatan, masih hidup, masih punya kesempatan. Maka taalihkan kebaikan, tapeuteulat ke depan, ke depan, ke depan. Nyang keuhinan gagal manusia nyoe. Ha. Maka bèk atra nyan, peunyakét nyan paling berbahaya. Yang membuat suram masa depan. Ihalatul a'mal ilal faragh. Selalu alihkan, alihkan, alihkan. Kiban cit, lakukan apa yang bisa. Kalau tidak kosong waktu, kosongkan. Ha, jangan tunggu. Maka hinan neupeugah lé Nabi, "Min husni islamil mar'i tarkuhu ma la ya'ni." Sebaik-baik Islam seorang manusia adalah meninggalkan yang tidak penting. Bèk sibuki waktu dengan yang tidak penting, tapi kosongkan waktu, isi dengan yang penting. Maka akan menjadi manusia penting dan sukses. Pakon menjadi manusia penting dunia dan akhirat, bahagia dunia dan akhirat? Karena waktu diisi dengan yang penting, bukan menghabiskan waktu pada hal yang tidak penting. Maka, dalam tuntunan agama, mulailah pentingkan ilmu dulu. Sukseskan ilmu. Bahaya meunyoe nyan gohlom sukses. Yang kedua, harta jangan membuat racun masa depan. Bèk gara-gara harta meracuni ketenangan dunia. Han teunang udép lam dunia gara-gara harta. Dan juga bèk jeuet keu malapetaka di akhirat gara-gara harta. Maka nyan butuh ilmu cara mengelola harta. Nyang geupeugah lam ilmu fikah dan tasawuf. Nyan na rumus droe tersendiri. Karena manusia uroe nyoe, manusia ingin bahagia le, tetapi hana bahagia. Manusia yang ingin nikmat, mendapat nikmat le, tetapi terjebak hanya lelah dalam mencari nikmat, kon nikmat dalam menikmati nikmat. Nyoe karena salah. Ha. Merasa bahagia dengan bayang-bayang yang salah. Dunia nyoe menipu, maka butuh ilmu untuk supaya jangan tertipu oleh dunia. Ha, meunyoe tertipu, menyesal untuk selama-lamanya. Ha, jadi nyan nyang peureulèe taingat. Bèk sampai gara-gara harta tanyoe binasa. Bèk sampai gara-gara hana ilmu, rugoe udép lam donya nyoe. Sumber kebinasaan umatku dipeugah lé Nabi, "Fi syai'aini, hilaku ummati fi syai'aini." Binasa umatku pada dua perkara. Pertama, tarkil ilmi, Meninggalkan ilmu, belakangi ilmu, tidak cinta ilmu. Yang kedua, jam'il mal, ingin mengumpul-ngumpul harta. Bukan mencari harta untuk kebaikan, tetapi hanya untuk menjadi status orang kaya, bukan untuk kepentingan berbuat kebaikan. Nyan salah.